Kidamtang ni phai kri hiniarni upper day huri Thevang Baptist Church Ningkan phokep kechok Sertalin asengkan Jubilee Ajaimek kapaman pon. Bangso Sertalin Jubilee bidison rong pi pen chepain phu pon melong Jubilee Secretary Livison rong pi pen si aluhi pachini pon. Aluhi amana peng pen kachetong Reverend David Soningti former Executive Secretary NKBA Executive Secretary Tenson Bay NKBA Linsis Evangelist Kajimoningti NDBCF kejatu munduli keja pencenglok kapre pastor atum penangan chetong duningti. Lapen NKBA Jubilee karcho hut arna malam kevanake Reverend David Soningti former Executive Secretary NKBA pensi Jumisen arna malam thanpon. Bangso Jubilee ke talona melong man peng pen NKBA Executive Secretary lapen ke Ningkan phokep Sertalin Jubilee anung e kang pupon lapen ke monduli anung e kang pulake Reverend David Soningti former NKBA Executive Secretary lapen aduntu women anung e kang pupon lake Reverend Tenson Bay Executive Secretary NKBA ahin pensi ing pupono Buthot resoning sonong e kang pupon lake Evangelist Kajimoningti alang lihin pensi ing pupono lapen Ningkan phokep Sertalin Jubilee anong e anam hirjume hang piponsi nong e sitame ing pupono. Labangso Jubilee ame esek kiro karcho Thevang Baptist Church ari sonim sotum pensi anam aphan ruar chuponno. Jubilee ame phu pen phirangke karjo hut ke than ponke Thevang Baptist Church mondoli ke epon cheng lake phorokresel kebra troksi kebra pho mate 1975 aning kansi mondoli eponlo. Ngasi pining surihini raingko ra phua ningkan arko chiklo niphai krehini anke Ningkan phokep ke choklo pusi pachini pon. Lapen ke phorokresel kebra troksi kebra phua ningkan mondoli ke epon cheng hut ke doning koi anvet pen non Ningkan phokep Sertalin Jubilee ahut anke don phokep batrok ahimtun andolu pusi phirangke karjo hut nang thandun. Asi ninetum mondoli ke 1975 mondoli elo pen mondoli 1975 mondoli edet pen pining surihini ra inko rapho Januari tarik krehini abangke ninetum Ningkan phokep ke chok katalon ninetum mondoli 1975 mondoli edet pen ke chengsia pastor ke janaram rongpi penlanco ta kali jachamek Jubilee puku pila labang so lam ke arnam phan ili arnam iphan railo piningkan Ningkan pho an Ningkan phokep ban arnam tuma phan pejok si kisung sonsuri chota kali pap aban pen pejok lo halabang so lam ka chematha lasi Jubilee ke jachamek ke kapachithang arnam iphan erap lo lapen non puanta arnam iphan rai bomlang alang kang hon lo pen alang kang jinsu pen ajok niphan non puan ta ing hon bom lang pu alam ka pache thangan lo Jubilee ke silabang so Jubilee long ka chetong atum anam pan sitame nili NKBA license evangelist la pen daithor sub center in charge ho pen akiru pilo pini Thevang Baptist Church apan ke isi thedung ap phokimoson opi potba potelas aso monduli Ningkan pharu krisel kebra troxikera pho si elo seng lo la pen pini anke Ningkan phokep ke chok lo Ningkan phokep ajak pute ke joy ke kali same ala tuma phan arna ma ke jadu na ke rabdun la pen atum ke claim la pen ke kroilong ka chipaduk long arna pe hirjume si arna ma hirjume puchela khasi ala tum pini an ala tum Ningkan phokep ajubli ka talon thek pena posi dak Thevang Baptist Church ke jatu members of ana phadame ninga klong pen chur par pig lo la pen me sen pen ana me ke ja ke rabdun pen pod pachun long pa me pen pod rolo la pen Jubilee puge to bang patin da chini la ke kedam tanga por hot arnam ka do kawe asad kisu ge duk hainu sonsui ta ke pe jog don pen pini isi ke jog wan ani sona tha News report Carbing Long Life.